Mga Sizzy, start na tayo. A-Racim ng Uniqlo medium. Medium, code dito ng Uniqlo. 390 lang. Still 450. Ito, crewneck ng Uniqlo, large. Code black, 390. Still 440. Ito, Uniqlo extra small. Best fit, small, medium. Code makapal, 390 na lang. Still 440. Code ng makapal. G2000 mga sis. Medium large. May pa-design. Code letter G, 390. Code letter G. Mga sis sa dresses, 580 na lang. Comment kayo kung bet nyo mag-dress tayo. Meron ding mga bottoms, skirt shorts. Pants, mga sis. Unahin ko lang tong tops. Bet nyo pala yung mga tops, mga sis. Ay, wag ka, mga sis. Mga sis, small med cotton. Code maroon, 390. Etong medium, semi-large. Knitted ang fabric. Code dito cream. Cream, 390. Intik ang brand, small med. Garter waistline. Code ng simple, 390. Still 440. Code simple. Ito number 2 on tag. Tinatali likod mga sis, medium. Code dito tale. Tale, 390. Still 440. Avail, Ate Mary Grace. Ano na lang yun ate, 500. Medium. Small med, pa-crop, code stripes, 390. Still 440. Ito size large. Code ng polo, 390. Still 440. Small, medium mga sis, may inner. Code brown, 390. Still 440. Comment lang kayo kung anong mga bet nyong tops mga sis. Size large pa eyelet. Code eyelet, 390. Still 440. Ate, avail to, oh. Uniqlo Care medium. Code ng Care, 500. Size large, pa-puff v-neck. Code dito printed, 390. Still 440. GUXL, mga sis. Code dito ng cotton. Parang A-Racim ng Uniqlo, 390. Yours natin, Mary Grace. GU, extra small, small. Code button down, 390. Still 440. Code button down. Ito may pa-collar, small med. Code zipper, may pabulsang front, 390. Still 440. Ito large, mga sis. Large. Code itim. 390. Still 440. Cotton. At ano yung cotton ko? Ate Vanessa. Cotton. Ah, ito yung XL. Ate, ito ano? Yours na po. Ito mga sis. Ate, ano yung simple ko? Nakalimutan ko agad. GU, medium, paletus. Code letter M, 390. Uniqlo crew neck large. Code mustard, 390. Ito Uniqlo. Uniqlo mga sis, parang Uniqlo A-Racim, medium. Medium semi-large. Code mustard, 390. Code mustard, 390. Ate Kobe, ito ba yung button down ko? Ate Kobe, pa-confirm. Sorry mga sis. Nakakalimutan ko agad yung code.
H&M. Small med, code Polka. 390.